Ken, dugay kay mawalang chrono, Ken. First pain. Check nyo yung mga archer nila guys. Sino mga nakaday na? Para ma-BA niya. Yung W ata. Diba? Rin. Si Prey. Ay, Patayin na. Yung WW mo. Patay na. itong mangkok. www.ugs.com. Pray. Alam ko itong pray din. Hindi, nakainin siya. Oh. Etong ano ba to? Tangken. Di pa sila pumasok? Ayun. Hindi pa. Si Tangken. Bawasin ng admin eh. Tanga. Kasi 15 minutes pa. Dapat may holder para papasok sila. Kills lang, no? Meron. Agaji pa po kami. Halagago. Dato, walang chitan. Hatchik ko. Hatchik ko. Wala, parang wala silang squaller. Wala ba? Oh, Wala to. Puro, wala puro, high bow eh. puro ano mga to. Puro mga cheater. Sige, pasok kayo mid. Pasok kayo mid. Dali. Makita natin. Makapal talaga sila. No? Mga autopats nyo, hoy. May BBA sa niya dyan may pumasok. Hindi na yan. Kita niyo ako. First paid to ya. Sino si Talong? Ako na. Ito ang Okaron. Dudok. Tumawa, Brad. Nakakarami kills tayo nito. Gago. Sarap na ito, guys. Problema OT nila, makunat sorti. Sulod mid dong. Lagyan ko lang yung isa ko. Clear pa L. Lagyan ko lang isa ko para pang tao sana. Sa iyo lang. Ang Sa tagal BE. Kabal. Ay, BE pala. Nag-BE pa kayo. Baka naman kayo. Lah. Grabe ka naman, ma'am. Huwag ganon. Sa bayan ng Cotabato. Tae. Kainan, galaw ng galaw. Ako na mag-ano na, mag-scout. Friendship ko ay gagawin ko. Tayo na if sila gumawa ng if puta. Ay, ito kanyang po ya. Oo, kinaya lang yan. Ay, nag-inspire ako. May minus. Oy, may Phoenix na gago dito ng Phoenix. Meron. Kasi batch nila. Pagkakulay ang puta. Napindot na naman. Masok na Phoenix, nasa right. Pababs ako, Chloe. Nasa right sila, nasa right. First paid to ya. MH 3, 2, 1, trabog tayo. Tara. Bante. Ang dami ah. Bante. Jadi 1. Up. Chain. Up. Baba. Up. Angat tayo pa 2. Angat tayo pa 2. Dali. May namatay pa rin doon. Kaya napakit ah. Okay, balik. Tara. Bante. Pabihin ng Epes. Baba. Slow 1. Up. Epes lang. Chain. Up. Epes lang guys. Hold nyo to Epes. Makro. Makro. Trapa. Angat tayo. 3, 2, 1. Trato lang. Pababa. Trato lang. 1. Up. Up. Baba. Up. Ayos tayo. Shockwave. 1. Up. Tapa. Chain. Up. Baba. Up. May tao pa dito. Ayan o. Bugo, uloy. Ano bang height dito ba dito, Brad? Wala? Wala pa, Brad. Okay, Di pa nalagay. Mid. Pasok mid. As RSG ha. Nakaganda. Siya nga sa kong chrono. Macro 3, 2, 1. Tingin na agad right. Tingin right ha. 1. Walang angat ha. Angat. Chain. Up. Walang. Bate 1. Up. I see combo. Up. Gago. Tapa 1.
Up. Chain. Up. Combo. Up. Pasok ka rin, pasok ka rin. Right. Pasok ka rin. Coming nga, ready, one. Up. Chain. Baba. Gagi. I see. One o combo. Up. Pasok na right. Right. Dali, right. Pumasok na, kalas kayo, kalas. 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready, 1. Up. Isa pa, chain. Up. Combo. Ay, Up. namabit. Reset tayo, reset. Gago, di kayo kumalas. Dami nasa loob, gago. Ay. Pumesto sila eh. Hindi napansin. Mid. Pasok tayo, mid. Di ka nagpapatch, isaw. Sino yung isaw? Isa nga po. Kape. Pwede pumasok. Drop na kayo ng CP ha. Kanya-kanya lang. FP3. 2, 1, baba. 1. Up. Chain. Up. Combo. Up. Guys, tira! Shockwave nga. Tagal yung kapatay. 1. Up. Isa pa, chain. Up. Uy, tutok. Uy, combo. Up. Trust. Macro, shockwave. 1. Cripple yung atong sortie. Ayaw pa ako, puta. Sortie ah. Kaya niya. Bakit na? Ready lang. Pesto lang. Pesto lang. Wala kaming Rono. Compress. Macro lang. Ubusin natin ito Phoenix sa atin. Sa Phoenix sa 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready, 1. Up. Chain. Up. Combo. Up. IC agad after. IC. Ready agda. Ready agda na. 1. Up. Abante baba. IC. Chain. Up. Combo. Up. Baba na guys. Nasa baba na kami. Ang tagal mo. Pareso nga. Ready 1. Angat. Up. Sa taas. Chain. Up. Dakip tayo. Slow. Combo. Up. Maganda naman bomba. Mga BBM. Isa pa yung brawler. 1. Up. Ito. Titira. Dikit. 3, 2, 1. Likod nga. Combo. Up. Makra. Lasing sila dun. Right. Right yan. Right, abante ah. Tulak tayo ah. Tulak ka ready ah. Chain. Up. Tulak. Kill tulak. Abante ah. Back. Abante. 1. Up. Chain. Up. Guys, abante. Sabi ko, abante. Abante, shockwave nga. Shockwave combo. Up. Ito pa, 1. Up. Kapit kayo, chain. SP nga. Ayaw babante. Yung nagmamakro sa inyo, nasa likod na ng kalaban. Yung sana yun sila. Nang bait lang eh. Tara, R1. Pasok, R1. Na-bait din kayo, puta. Easy as fuck. Pasok, agad. Dali. Just leave it lang. Ready ha, 3, 2, tutok na. Ready ha, 1. Up. Ito lang. Harap lang. Bante IC chain. Up. Combo. Up. Tutok. Shockwave. 1. Up. Bypassan nyo, chain. Up. Kwarto kayo IC. Combo. Up. Sa pa, 1. Up. Tutok ang gilid nyo, oh. Chain. Up. Sa may hagdan. IC-an nyo muna. Combo. Up. Pa, 1. Up. Chain. Kaya ba? Pa, combo. Up. Pareso nga ako. Namatay ako din. Teka. Gila, pasok na Arwan. Pasok na kay Arwan, guys. Ready, 1. Up. Chain. Up. Combo. Up. Sa pa, 1. Up. SP na after 1. SP na. May papatay. Sorry. Gago, sino yung ako sila? Kaya Left, kaya nasa MP. Mahal. Left. Ano? Left. Sama mo? Hindi ko kakilala yan eh. Kaya ng mga to, hindi nila nag-burst ng kabila. Ang sarap naman dito, ang smooth. Oo nga eh. Book na Problema. dito eh. Walang ano. Aw. Mas Macro, dikit. 3, 2, 1. Macro lang, kabate, 1. Up. Ito lang. Atras. Macro. Libro. Dali. Chain. Up. Bate, combo. Up. Pamid tayo. Angat mid, macro. Dikit lang sa macro ko. Nasa L1 sila. Laser 1. Up. Chain. Up. Combo. Up. Grabe naman yung kill. Macro.
pumasok. Nasa L1, Phoenix, dikit. Kakapasok lang, teka lang. Kakapasok lang guys, dikit na muna. 6, 5, Ano nga to? 4, 3, 2, 1, trabante, 1. Up. Phoenix lang chain. Up. Gamit Combo. pa. Up. Atas. Huwag kayo sa loob ha. Ready ha. Pwesto lang. 3, 2. Nasa L2. Cancel 1. Up. Chain. Up. Combo. Up. Nakip tayo. Bypass ka iba. Asan iba? Ready 1. Up. Chain. Up. Combo. Up. Pasok ka L1. Dali. Pasok ka L1 dali. L1. Pasok L1. Okay, pasok lang L. Wala, tagal tumayo ng iba. 6, 5. Kalas na. Kung may pops na, kalas na. Cancel muna. Cancel. 1. Up. Chain. Up. Combo. Up. Ako pa namatay. Okay, cancelan nyo. Shockwave. 1. Up. Naubos tuloy kayo. Chain. Up. Isa pa, combo. SP na nga. Napakain, puta. Kayo na guys, pag hindi kayo mareso, ano pag ginagawa nyo? Nanonood pa kayo, buwa. CD boss din, MH namin 5 seconds. Sige, pasok tayo, mate. Papakain kayo eh. Ay, naman doon. Sige, Mara. Dikit. 3, 2, 1. Dikit na. Tulak. Tagal naman ng mga hater. Hindi na. 1. Up. Chain. Kapate IC chain. Up. Combo. Up. Angat guys, angat. Shockwave. Shockwave. Ready ha, 1. IC muna, 1. Up. Sa pa, chain. Up. Combo. Up guys, nasa loob. Cancel. 1. Up. Ano ba tayo? SP na nga. Okay. Ubus na nga, puta. Lock ko eh. Ubus ah. 10 seconds. 10 seconds. Sige. Tapak po namin. 5, 4, 3, 2, 1. Sige, pasok. Tops na tayo. Left and right lang peso natin. Left and right lang. Okay, papapuro guys. Papapuro kayo. 3, 2, 1. Tara, Macro bante. Naubos nila ako tulak. Tulak ka 1. Up. Agdan tutok. Chain. Atras. Chain. Up. Ito sa likod. Yung bulaklak oh. Cancel sa bulaklak. Macro lang. Combo. Up sa likod. Cancel Macro coming. Yung bulaklak. Chain. Up. Sa bulaklak. Macro. 1. Up. Ito lang. Harap lang. Back. Chain. Up. Putay na. Dali niya. Reset. SP. Ano dito? Ba't di ko nakikita yung kill feed? F6. F11 na ta. 5. Right. Pasok. Bilang pasok lang. Saan ka dong? Kalas agad kalas tayo 3, 2, dikitan nyo na. Back. Ready 1. Up. Bante tayo. Bante nyo, chain. IC muna, chain. Up. Combo. Up. Tapa, 1. Up. SP nga. Puta, naubos tayo. SP. Pwesto lang hater. Baka kahit kayo. Wala ko Pwesto lang. Sige lang. half pa siya. Pwesto kayo. Cooldown ng ages, tsaka... Yeah, pasok na tayo. Left. Pasok na tayo left. Tara. Okay, pasok lang. Nga, Ayun, nag-cancel. Sabi nyo, check kayo ba? May tao sa gitna Sabi ko nito, chain. Up. ito ko lang pagkaroon na. Macro lang. Sige lang. Git lang guys, wala pang MX iba. Yan. Dito, atro ba? Pwesta ko yung archer sa baka pali tutok. 1. Up. Chain. Up. Putang ina naman. IC combo. Up. Di nyo kasi na IC. Pa 1. Up. Pareso ka. Pag ganun, IC na lang muna. SP. Kaya papakain. Nakadikit na tayo Naantay nyo pa yung up Pwede naman kayo mag-IC. 5 seconds sa Sige lang. MH. IC na lang. Game. Hit natin tong kabila. Pakulong sa IC. Pakulong. Okay na. Kala. Okay, pasok tayo. Right. Mga tayo pa to Ade, nagkas sila. Okay, Macro.
Again. 3, 2, 1, go. May data to ah. Wala. Left. Tira back lang guys. 1, up. Ito lang. Back agad. Chain. Up. Ito lang ah. Macro lang. Tara macro. Yan yung sila dyan. Mid. Aray, mid. Angat. Ready ah. 1. Up. Chain. Up. Combo. Up. Ready hagdan. Natingin sa hagdan. Ready ah. Pesto ah. Lahat Okay, sa likod muna. Ready ah. Gila, slow nyo muna nasa likod. Wala pa. Wala pa na. Macro. 3, 2, 1. Tara macro. Chain. Up. Epes. Going na. Macro. Ready ah. Pesto. 1. Bumalik. Harap lang. Back. Chain. Up. Hagdan. Angat tayo. IC. Combo. Up. Tutukan nyo ah. Sa baba. 1. Up. Chain. Likod. Up. Ay, may upa akong puta. Macro. Hanapin natin Phoenix. Wala dito. Nasa R. Hindi nasa lip yung ano. Ubus na. Ikutan natin sila. Tigit dito. Nasa lip sila. Left yung MP. 3, 2, 1. Tara. Pumasok yung kabilang ng Phoenix dito. Going L2. Sige. Chrono Ken. Ay, gago. Na-cancel Chrono, puta. Pesto, ready, 1. Bumalik L1. Ante. 1. Up. Back. Chain. Up. Yung sorry lang. Trust. IC. Tara. Bante. 1. Up. Apa, combo. Up. Puta na, sorry akin. May swords na. SP nga. Hindi, umatras din kasi sila. Layo. Saktong back lang, guys. Tansyahin nyo lang ako. Bobo ko na, puta. Mid. Pasok tayo mid. Mali. Tanga. Straight to yan. Lose speed niya. Kasi nung chrono, na-cancel pa. Patient. Macro. 3, 2, 1. Tara, macro. Ang kinay. Back. Tara, macro. Kayaan sila dyan. Macro. Sumunod ah. Ay, hindi. Yung macro lang. Wala yung Phoenix. Gago. Tulak. Back ha. Back. Chain. Up. Sordi lang. Back. Bobo naman yung iba. Hindi nakakatutok. Likod na. 1. Up. Ito pa. Macro. Dito na ako. Tulak. Kalas. Sordi ha. Chain. Up. Yan sila. Tulak tayo, Ken. Ay, teka lang. Naparalyze ako. Yan. Teka lang. Cancel. 3, 2, 1. Tulak kita. 1. Up. Pati IC agad. IC. Chain. Up. Shockwave baka combo. Up. Shockwave. 1. Up. Yung macro. Chain. Up. Yung pa combo. Up. RG tayo L1. Aming Phoenix. IC. 1. Up. Chain. L1 lang. RG tayo. Dito sila pumasok. Left and right tayo kabila iba. Huwag na mag-MH FS ha. Ay, galing mag-MH. Hindi, okay lang Kalas na. Huwag sa loob lahat. Labas iba. O, huwag nyo sundan. Ready ha? IC 1. Up. IC chain. Up. Sa pa, combo. Up. Ang pangit ng peso ng iba. Namamatay agad. Cancel. Shockwave. 1. Up. Sa labas tutok. Chain. Up. Sa labas tutok sa macro ko. Combo. Up. Kalas. Shockwave. 1. Up. Sa pa, chain. Up. Back up na dito, patay. IC. Combo. Up. Huwag agad. SP na. Ay, namatay pala ako. Ay, hindi. SP lang. Pasok tayo, may. Green eh. Hindi muna ako mag-MH na pa. Hindi lang. Huwag niya patay. Ay, gago, nag-MH ako. Tanga ko. Sorry. Alas ha. Macro. Ano sila ba? Macro. 1. Up. Back. Chain. Up. Puta na, naiwa ko. Ay, wala pa ng IC nun. Atras. Wala ng Phoenix, gago.
Chain. Yung ka na BA ka ba, Yukan? Ah, grabe ang kunat mo, sorry. Na walang para Saka, 1. Up. Sorry. Ah, Ang hirap grabe. nabuhay ka, lugayin ka. Grabe yung naka-eudon, gago. Chain. Atras, atras. Hoy, atras. Atras, teka lang. Walang guys. Abante na squaller, tara. 1. Up. Chain. Up. Combo. Up. Guys, dito kami sa may R, oh. Sa may R kami, sa may R. IC tayo. IC sa may R, dali sa may R. Balik likod, 1. Up. Sa likod, chain. Up. Sa laser side, combo. Up. Abante nyo pa pa left, 1. Up. Yung sigla simang, oh. Chain. Up. Combo. Up. Cancel. Cancel. 1. Up. Sa pa, chain. Up. Pares ako, thank you. Sa pa, combo. Okay, mag-mid ata sila. Baba kayo, baba, baba, baba. Revive na iba, revive na iba, revive na. Cancel. 1. Up. Ayun na, Phoenix. Angat na, angat, chain. Up. Sa pa, combo. Up. Kampitan nyo guys kung may bola pa. Makro. Makro, makro, makro. Pumasok ata sila left. Makro, makro. Dali. Mag-HD puta. TW na ata. Asher. Right sila, right sila, right sila. Gagawin, may image ako, ah. Uy, nag-MH ako ah. Wala ko yung match. Dikit, dikit, dikit. Laser tayo bilog, laser bilog. Kayaan yung FS dyan. Going R2 na ata. Hindi macro, pes na. Ready, ah. Kalas, kalas, back, back. Abante, ah. Back, abante lang. Slow nyo muna. Ready, ah. 1. Macro ko, 1. Up. Chain. Up. Tapa. IC sa likod, combo. Up. Shocker tayo, shocker. Atras konti, pwesto. Ready, ah. 1. Up. Tabilog. Chain. Up. Combo. Up. Takip, takirbi. Asik tira-tira na. Asik atras. 1. Up. Tapa. Chain. Up. Combo. Up. Macro ko lang. Tutok macro ko. Tutok coming, oh. Cancel, oh. 1. Up. WW. Okay, dumikit. Chain. Up. Tapa, combo. Up. Macro. Macro, macro. Dali. Dito ata, Phoenix. Dito, Phoenix. Dito, Phoenix. Wala ko Kami yung dito. match. Sige lang, sige. Na BA, bakit tayo, Ticket. Yukan? 3, 2, 1. Tulak. Tulak. 1. Up. Tulak, first target lang. Tulak ka. Tulak, tulak, chain. Up. Phoenix lang, combo. Up. SP na after combo. SP na, SP, SP. Kailangan mag-change team na ako. Puta, Lagkit ng binabahay. ano, lagkit ng yung puta. Maganda nga eh. Tagal mo wala. Tapak timing, tapak timing. Ilang brad, ah. Up na image nyo. Up. Oh. Hello, stay. Dalawa sila ni Mangko dyan eh. Agay, Ah. pasok. Isa lang ako. Di, isa lang. Ah. Hindi, ikaw na maganda. Makipot ko. Ano? Oh, macro. Dikit. 3, Ikot ang puta. 2, 1. Tulak. Abante ko gamay kayo. Abante, ah. Bante, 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 bante. Bante lang. Bante lang. Jody, 1. Up. Tulak. Tulak. Okay, tulak. Chain. Up. Nasa laser sila. Abante, laser, abante, 1. Up. Ito na. Back, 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 back. Abante. Abante na lang. Abante na. IC. Bilog, bilog. IC, bilog. IC sa bilog. Sa bilog, dali. Abante, abante. Cancel. Chain. Up. Tako. Ayun na, 1. Buluda Up. ako. Sa pa, combo. Up. Tayo pa, oh. Atras. Atras kay konti. Shockwave. 1. Up. Ayun na. Chain. Up. Dugay mo tirang kirby. Combo. Up. SP nyo na. SP nyo na. Ayun na. Pinansin ko pa kasi yung nasa likod. Ang tanga. Puro sila Sakto na siya. sa ano. Paano kayo makakadami? Left, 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 left. Ano daw? Eh, Pasok, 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 pasok. Kaya mag-delay guys. Pag up ni Boss Dens, bitawan nyo na. Tagal ni Kirby. Si Kirby yung nakikita kong delay. Pacific. Masyadong delay talaga. Macro, macro, dikit. 3, 2, 1. Tara ba ako? Kain, para 1 na kain. 1. Up. Chain. Up. Nalis diba tayo? Combo. Up. Macro, pamid, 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 dali, pamid. Wala dito. Macro, 1. Up. Sordi, oh. Chain. Up. Grabe naman yung sync natin dun. Hala. Grabe, di mapatay, ah. Isa pa nga. Sordi, oh. Record, 1. Up. Sorry, akin. Chain. Up. Combo. Up. Tagan nyo pa. Cancel yung sila simang, oh. Ah. Nakatira kayo. IC, IC, IC. SP nga. SP, SP, SP. Di marunong wag. Tingin-tingin, guys. Tingin-tingin, guys. Left tayo, left. Left, left.
yung QA. Bababaan ba kayo ba? Sana ba kayo sa Macboy? Talaga di marunong mag-ikot ng camera. Maawi talaga. Stepping. Okay, macro. 3, 2, 1, macro. Bante, flash na sila, Aryan. Okay, bante lang. Bante lang, ready, 1. Up, sa loob, tutok, chain. Up. Knockwave, combo. Up. O, tangin na. Oh, yun ba yan? Bante, cancel, 1. Up. Wala, asa kasi kayo sa dragon chain combo niya eh. Hindi kayo nagka-cancel. Ay, yung kulang sa atin. Pasok tayo, mid Ay, SP. wala, teka. Ang tagal ko malas. Sa akin nagka-cancel pag sinabi ko pa eh. Lang kusa. Ginagawa niya na hindi ko sinasabi. Lakas tayo pare. Cancel ready 1. Up. Ayun, nagsusunto. Chain. Up. Combo. Up. Napagkagdan ha. Agdan ha. Ready macro. Chain. Low. Up. So, nasa likod Low niya. lang. Ano Good. Cancel. 1. PT One. ka. Cancel tayo. Cancelin nyo. Combo. Up. Ready lang macro. Macro. Supported tayo. Macro lang. Uy. 1. Bakit na? Up. Back. Abante na, chain. Up. Ayun na. Abante. Shockwave. Combo. Up. Nag-aalangan ako sa inyo. Layo nyo mag-back. 1. Up. Ito pa, chain. Up. Pumasok. Diba? Macro. Macro 3. 1. Shockwave ba? 1. Up. Chain. Up. Grabe yung view. Angat. IC tayo dito. IC kilasin mo. Combo. Up. Macro. Mid sila na mid 1. Up. Grabe yung iyo nyo. Ikot na muna tayo. Tara. Ikot tayo. Tangin na iyo yan. Nasa mid sila, MP. MH bus din sa. MH tayo dito. Bilog. Ay. Bilog dito. Bilog. Nag-MH ako sa inyo, diba? Puno Oo. pa? May MH ako. Namin wala eh. MH tayo dito. Bilog. Bilog. 3, 2, tara move tayo. Lasing sila. Amig. Wala ang makatag kung image nila. Oo. Bante 1. Up. Tapos lang. Back. Jody. Up. Ay, nako! Bobo naman ang umangat! O, tangin Tanga! na. Kita boy! Tangina, kaya pala SP. Kaya ako bagitin IGN mo, tangina. Ikaw pala yung cancer talaga. Right tayo, right. Kita ko naman. Kitang-kita ko talaga, boy. Gago. Walang dead kasi. Dead Hindi mo body. pagkaila yun. Halatang nasa mid eh. Doon ka pa pumesto. Umangat ka pa talaga. Ay, dako. Nagtaw siya. Wawa talaga. Macro, 3, Nilag. sino yung blood? 3, 2, 1, Nilag napas. daw. Ate. Ikot-ikot kasi camera. Balik. Save ako ba? Ang mid SG. Phoenix pala. Tayo pala SG. Ready balik tayo. 3, 2, 1, tato lang. 1. Sa R1 Okay. Dito ng R1, R2, 20. Combo. Up. R2. Sinusundan na Macro. ako. Macro. Paralyze nga ako niyang Chloe. Ready 1. Pabi ako rin. Pabi na yun. Hanabihin One. na yun. ESP. Chain. Macro. Macro si walang pops. Sige ako. Papasok ko lang. Car chain. Up. Lordi. Kami nga 1. Up. Back. Kwarto. IC tayo. IC chain. Up. Ang tagal makaback up ng IC. Cancel. 1. Up. Isa pa. Combo. Tapos pa Phoenix ha. Tagal yung makaback up. Guys, chain. Up. Kwarto lang kayo. Resto nga ako, Chloe. Cancel Phoenix 1. Ay, Up. nakancel ako din. Isa pa. Chain. Up. Combo. Pasok na lang ako. Pumasok sila. Pamid kayo. Punta kayo mid. Mid tayo. Punta kayo lahat mid. Pamid tayo. Pumasok din Phoenix doon ha. Ready tagdan. Tingin nagdan. Pabox ako. Thank you. Ticket. Harap agad nagdan. Chrono Tracken. Macro. 3, 2, 1. Tara move tayo pa R1. Kasing to Bante 1. Up. Nakatalikod to guys. Chain. Bante IC chain. Up. Okay. Miss to. Abante kayo. Combo. Up. Kwarto tutok. Sa pa 1. Up. Chain. Up. Combo.
Tumabla, gagi. Walang nag-cancel. Cancel. 1. Up. Isa pa, chain. Up. Pasok na R1. Combo. Agdan, IC. Combo. Up. Ah, wala yun lang. Igo. 1. Up. Chain. Masok sila. SP tayo. SP tayo. Sige, basta. Shockwave ata mas mainam. Ilan ba Parang percent? may saltig yung IC, Brad. Puta, walang Oo, ano. shockwave na lang. Shockwave na lang. Ay, left tayo. Left. Left, left. Pasok. Left. Kupal yung IC, Brad. Oo, lagi pa. Tumatama. Mix na yun kahapon eh. Game macro. 3, Mas ko nalala. 1. Tatulak. Angat. Chain. 1. Up. Isa pa, chain. Up. Likod nyo, combo. Up. Kami nga, atras. IC. 1. Up. Gilid lang. Chain. Up. Isa pa, combo. Up. Ubus nyo pa, oh. IC tayo. Kalas kayo, huwag ka dikit-dikit. Atras. Huwag ka gumit na. 1. Up. Isa pa, chain. Up. Pasok na mid, guys. Pasok na mid. Combo. Up. Ayaw ko yung image, Chloe. Okay, atras. Pasok lamid. Pasok. Ibaps na nasa mid. Pasok lamid ha. May buhay pa ba? Ready ha? 1. Saka lang. Atasan nyo muna boy. Dali, atas muna boy. Ready ha? Atas muna. Cancel tayo. Left side. Bilog. 1. Up. Chain. Up. Combo. Up. IC na lahat. Shockwave tayo lahat. Mag-shockwave lahat. Ready ha? 1. Up. Sa Phoenix. Chain. Up. Combo. Up. Sa right side ha, yung sila Simang ha. IC tayo kila Simang. IC. 1. Up. Okay, ano din? Sa pa, chain. Up. Combo. Up. Ano baka makatira kayo, gago. Pasok lang. Asa na kayo? Ready ha? 1. Up. Sa pa, chain. Up. SP na tayo. SP na nga. Tagal ito pumasok talaga. Left. Dali, left. Lumayo ka kasi, di tuloy kita na ano, na repeat. Cancel ha. Bobo tumira. 1. Up. Chain. Up. Atras. MP. Atasan niyo MP. Ready lang. Cancel lang ha. Ready ha. Pares ako, Chloe. Aangat dyan. Ready lang, Hagdan. Sa loob ha. Combo. Up. Sa loob. Hagdan ha. Presto, Hagdan. Pareso muna ako. Pasok lang. L yung patay. Dali. Wala ata namatay. Sa loob ha. 1. Ito pa. Chain. Up. Guys, pasok lang sa loob. Magagaling sila L2. Pasok lang sa loob. Splash kami. Ticket. 3, 2, 1. Tara, macro. Nakler dito. Clear dyan. Tinamaan ka? 1. Tira. Chain. Up. Oh, tanga. Combo. Tapong kilid. Pangit nyo kasi umangat. Sa gitna lahat tumira. Pwede naman left and right pag-angat. Kahit tatlo lang kayo mag-draw. Tayo gilid-gilid eh. Gitna pa kayo pumesto. Bobo. Call na yun. Left side. Pag-angat kasi, gilid kayo guys. Gilid. Kayo sa gitna. Para naman kayo Reyna eh. Ako nang takot sa gitna. Matso. Ano ko open bobo. Giri kayo. 3, 2, tara. Bate ha. Tulak ka. 1. Up. Bate nga. IC. Chain. Up. Ay nako. Combo. Up. Sabi ko, bante muna. Sa pa. 1. Up. Tira lang. Chain. Up. Combo. Reset tayo. Pag ganun, angat muna guys. Sundan nyo. Angat muna. Kahit madali kayo konti sa dragon. Kahit naka-up na. Okay, pasok tayo mid. Game mid. Kasi pag second skill na Wala ka na. warak pa tayo. Bitaw mo lang. Okay, makata lang. Sige, 3, 2, 1. Ratulak ka. Chain up. Makro. Bante. R2 daw R2. Ba't ang bagal kasi ng mga hitter natin? Bakal tumakbo. Bante. Chain up. Nasa R ah. Nasa macro. R Sige, macro. pa laser. 1. Pa L1. Tulak 1. 1. Up. Paabot lang. Back. Chain. Up. Dito guys to. Tirahin na to. Ayan yung tirahin. Macro. Ikaw na 1. Up. Ito na. Chain. Up.
Macro, paar tayo, paar, dali, paar, combo, up. Paar na. Balik. Ready, up, pesto, 1, up. Ito na, chain. Up. Nice, baba, combo. Up. Shake ba, ready, 1. Up, ubos to. Ito pa, chain. Up. Post putang ina parang magpapul. Natatakot kasi iba gago. Hindi na mamamatay sa tumbuhan. Ready, Ano 1, yun? up. Kita-ball yung iba dito, mid. Chain. Up. Kita-ball to, sila Kumang, oh. Sila Simang, oh. Shake nyo. Slow. Kita, ready, cancel speed na, combo. Up. Pa, chain. Up. Hagdan, ready, hagdan. Pasok kay mid. Mid tayo, mid. Hindi mo alam, nag-iwan nyo pilit na kayo. Madski, Sabi sino to Madski? Pare sa una Madski. Ayun, Ha? wag nga lang yan. Skill Ah. yan. Ano, ala kay galang pala yan. Ready, 1. Back. Chain. FS, chain. Up. Tutukan nyo. Macro lang. 3, 2, 1. Macro, tara. Sundan na natin to. Dalawan. Okay. Chain, PBA, chain. Up. Dalawan lang Macro. siya. Macro. Yung mga pasok. Ay, gago Dalawan bubo lang, ko. stagnan lang sila L1. Sige lang, macro. Going L2. Tara, macro. Palaser tayo. Bante ha, ready ha. 1. Up. Chain. Up. Combo. Minsan pa, oh. Ano sa bahay nila. Ay, na-spoil ko na yan. Reset tayo. Naka-ute kasi tayo, Brad. Naka-ute. Maraming naka-preheat. Yawa. Mas Dat pala talaga nag-chrono ako. Tanga ko dami naman. kasi nila. Animal! Di, 4 lang yung nakadrago nata doon. 4. Lin. Tugos. Bahay tactic. Okay, left. Yan talaga guys. Setter nagkakatalo. Bobo setter niya. Ba't wala sila iba, no? Wala pa internet si iba. Makakala 3, 2, 1, go. Lumipat sila ng bahay ata. Cancelin nyo, nag-iw. Right sila, right. Right, dali, right. Obo sila. Bitch. Angat ha. Chain. Up. Putang ina na BA. Macro. 1. Up. Tulak. SP sila. Guys, macro. Macro. Pasok lang R1. R1 sila. Ready squaller Ken. Ready Ken. Macro muna. Teka lang. Kakapasok lang. Huwag pakita. 3, 2, trago. Bante Ken. Ready 1. Up. Bante IC chain. Up. Combo. Up. Pangit ang peso natin. Pa, 1. Up. Putok. Chain. 1. Up. Hindi kayo naka 1. Chain. Up. Combo. Up. Cancel. Cancel tayo. Cancel. 1. SP na. Kaya na yung sorry dito, di ako magagalaw. Yung nauna pa rin. Ewan ko. Puta, wala din yung Brad. Mid. Pasok tayo mid. BA kasi ako dun. Puta ako inauna. Ayan, nasa baba na Phoenix na rin. 3, 2, 1. Macro na guys. Wala, clashing sila. Pantea 1. Up, back after. Back. Ala, wala na patay, puta. Ayun. Walang matutukan guys. Likod tayo. Left. Nasa left. 1. Up. Okay. Up. Ito, yung isa oh. Yodi. Up. Wala. Delay. Puta. Makro. Slow sila, Brad. Ha? Slow. Angat. Likod na 1. Up. Okay. Naiuw pa ako. Bobo puta. Makro. Mid. Makro. Ikutan nyo. 3, 2, 1. Up. Chain. Up. Combo. Up. Isa lang oh. Akala nakaiuw pa kasi ako guys. Akala. Yung nasa labas. Si Stress Yung Tabs. bago. Hindi si James. Hindi si James yan. Si James sa labas. Wala ka. Mid. Tigit lang muna guys. Saka lang. May iyo pa. Pwesto. Nasa baba sila. City ako pala. City daw. City. Oh, box ko kayo. Macro lang. Ready atras. Ready 1. Tabi ako nun Dre. Okay. Chain. Up. FS. Macro lang. Macro 3, 2, 1. Trago. At si Macro. Kobe. Macro. Chain. Up. Putang ina naman.
Macro. Dali, macro. Wala dito, kabila. Kabila, tulak. Nagpa-laser ata sila, teka. Yung Dre na R1 yung Dre. nabiin na to. Hindi pa. Tulak tayo, tulak. Nabiin ako. Hintay tayo. R2. Back. Chain, up. Yung Dre lang, oh. Back. Nabiin na kasi yan, macro. Macro, DOD. 1. Up. FS. Likod, chain. Up. Macro. Dali. Damage. Bumaba na sila. Tulak yun, chain. Up. Tulak yun kasi, combo. Up. Ayaw nyo itulak kasi. Takweb, cancel ka last. 1. Up. Apa, chain. Up. Combo. Up. Huwag ka dikit-yukan. Alas, 1. Up. Gago, di ako matira. Chain. Up. O, SP ta. Mag-aalangan kasi sila mag-Dragon Boost din eh. Huwag kayong mag-aalangan guys. Kahit hindi na kahit hindi sa inyo yung delay, okay lang yan. Basta, Pasok tama na ka mid. Wala HPF dito, gago. Tira lang kayo. Importante, burst trade. Naabangan nyo yung delay eh. Kaya nga kay RP. Kaya ina mo kay RP delay. 3, 2, 1. Tara, makra. Dali. Jody. Up. Back. 1. Up. Ito lang, oh. Nasa harap lang, oh. Back. Chain. Up. Sorry. Puta. Bante. Angat. Cancel, ah. Cancel mo na lahat. Shockwave. Cancel. 1. Up. Angat kasi. Chain. Up. Combo. Up. Ayaw kasi umangat na iba, eh. Ala, shockwave tayo. Shockwave. Pasok ka sa kwarto. Ready, labas, 1. Up. Isa pa. Chain. Up. Lalabas na. Combo. Up. Coming Phoenix. IC. 1. Up. Chain. Up. Ice. R1. Guys, R1. Pasok na R1. Dali. Ito may Isang FS dragon. mo. Isang dragon lang tayo. Ready, ah. Sige, shockwave lang muna. Kalas. 3, 2, 1. Up. SP na after. SP. Dapat tayo mid. Pasok. Sabot nag-upgrade ng gold. Gago na upgrade ba to? Gusto, traba. Dali. Tikit agad, guys. pwede. O, bawan. Good news. Back. Chain. Up. FS. Okay, macro lang. Kirby. Ay, Ken, ready ka na? Angat na, Ken. Ready, 3, 2, 1. Angat lahat. Ready, 1. Up. Chain. Up. Combo. Up. Ano lang mag-set to? Burst speed kaya. Isa pa, 1. Up. Yung Dre pa, BA. Chain. Up. Star. Macro lang. Ito ba yung skill ni? Baba. Oo, gago. Nagpapok yung skull dito. Ang ina mo, Okay. Mang. Likod. 1. Yun na yung tank yun ah. Tulak. Chain. Macro na. Masok sila R1. R1, BA na tank yun. Angat. Ready, angat na. Squall. 1. Up. IC after. Chain. Up. Ayaw talaga umangat. SP nga. SP. Ang titigas ng ulo. Angat. Nasa hagdan pa. Nasa utak. Mga timing pa tabo eh. Nasa utak. Gago. Ayun na yan. Lep. Angat. Wala, angat. Kabaliktaran yung laman niya. Pag kaming FPS spread, wait lang. Hindi lang, pasok na lang. Wala kaming FPS. AFK. Ilan ba kayo dyan? Mando. Lang kayo, 1. Nakakapasok. Ayan, makro lang. Okay. Hindi guys, huwag masyado mag-aggressive yung hater. Puta, Laser sila. Game. Laser. takot na nga Okay, kayo. okay. Kayo pa nauna. Bate, 1 up. L2 na. Atras. Yan na. Hindi kayo nakikinig guys sa reporter. Babasa. Pesto Pabiingan ito, chain. Up. Ito lang. Bobo. 3, Ken. 3, 2, 1, tara, bante. Bante, 1. Up. Chain. Up. Bobo. Combo. Up. Makro. Bobo, gago na bait na gago. 1. Bobo, 3, gago. Sino ba yun? Hindi na po na pumasok sila. Tara, makro. Likod ang Phoenix. Okay. Baka na yung Phoenix niyan. Kain niyan.
Ken, darok takin na Ken. Ako yung chrono Ken. Teka lang guys, teka lang. Ready lang hitter guys. Ready lang. 3, 2, 1, tara. Tara Ken. Ready ah. 1. Up. Chain. Up. Combo. Up. I see. Shockwave. Kalas muna. Ready ah. 1. Sa loob. Up. Chain. Up. Sa labas naman. I see tayo sa labas. Combo. Up. Diyan na muna. Busin nyo muna to. Ready ah. 1. Up. Kaya na tong Dre. Chain. Up. Pasok na left guys. Combo. Up. Wala na. Uulan ako city. Ano ko? Cancel. 1. Up. Lagas puta. Sa labas nga iba. Guys yung sa loob. Kahit ano lang. 6 lang sa loob. 6 lang. Labas na iba. Dito lang squaller. Squaller na dito. Ready ah. 3. Ayun nag-SP. Chain. Up. Hitable to Epes oh. 1. Up. May papapatay pa oh. DOD. Up. Panskola. Sige, maglalip ulit sila gago. Nandito. Pabi ako ng Dre. Talas, sa loob squaller, dali. 3, BA na yan. 2, ready, 1, up. Chain, up. I see agad, shockwave combo, up. Sapa, ready, 1, talas, up. Chain, up. Sapa, combo, up. Teka lang, Jay. Bilang. FP, pasok lang tayo left. Huwag ka na lumayo. Lalayo ka pa. Gusto ang puta. Easy ka pa easy. Kaya na Ken. Yung Puki combo, up. Tama, hindi ka na MH. Bobo na nag-DOT ah. Si ano? Putang ina naman itong Si Ken. ready ah. Combo, up. Okay na, Jay. Okay. Pesto. 3, 2, ready ah. 1. Up. Chain. Up. Shockwave tayo sa loob. Combo. Up. Sa labas manggaling. Sa labas. Shockwave. Atas kay content. May MP. SG1. Up. Phoenix pala. Chain. Up. Combo. Up. Shockwave muna. Shockwave combo. Shockwave 1. Up. Pasok lang. Pasok lang. Combo. Up. Sapa, chain. Up. Kalas. Sa loob ha. Ready ha. 1. Up. Sapa, chain. Up. Sige, naka-shockwave lang ako dito. Combo. Up. Cancel. 1. Up. Andihan lang to. Chain. Up. Oh, na-shockwave. Wala sila oh. Atras. Tutok sa labas ha. Cancel mo na sa loob. 1. Up. Sapa, chain. Up. Combo. Up. Sa labas. 1. Up. Sige lang. Chain. Up. Okay, compress na pa ako. Pumasok na naman sila. Nakabigil talaga sila sa atin. Hindi ah. Ready, pesto na. Labas iba. Saan na yung makapal? Doon kayo tumira. Ready, 3, 2, 1. Up. Chain. Up. Shockwave after. Combo. Up. Napuruhan kayo. Kita na pesto niya eh. Kalas. Sapa, 1. Up. Kira. Sapa, abante. Chain. SP na. May pakakalan sila sa atin doon. Wrong Right tayo, timing yung Right. shout mo. Ano, Di, may mga iyon na rin tayo. Right. Nasa right kami yung. Ang puta, hindi marunong mag-fence. Okay, 3, Dami. 2, 1. Tama ko. Tapos ba? Tulak. Chain. Ganyan yung FSBA na. Bante. 1. Up. I see. Shockwave combo. Up. Shockwave. 1. Up. Okay na. Chain. Up. Sa hallway. Combo. Up. Makro. 1. Up. Chain. Up. Guys, sa loob oh. Combo. Up. Shockwave. Pa 1. Up. Tutok sa loob. Chain. Up. Phoenix. Cancel. Combo. Up. Sa loob lang. Ready 1. Up. Chain. Up. Sa loob lang tayo dito kayo. Gilid. I see. Ready 1. Up.
Macro. Bante na. IC tayo. Bante. Chain. Up. Cancel tayo. Shockwave combo. Up. Cancelan nyo. Cancel ha. Likod. IC likod. 1. Up. Isa pa. Chain. Up. Oh, parang sunod ang puta. Tulak. IC. 1. Up. Uy, cooldown. Saan ba? Oy, gago. Tumira pa rin sila. Oh, likod. Chain. Up. Pasok ko Elwet. Ito pumapasok sila ulit Elwet eh. Yeah, macro. Cancel. Combo. Up. Ayun yung patayin to. Kill na yan. Yeah, angat tayo. Hiw na, slow. Tank and BA. Tangin ang ew slow. Kapay weekend. Grabe. Dikit. 3, 2, 1. Tulak. Bante 1. Up. Ito lang. Sordi lang. Back. Ito nga, chain. Up. Huwag dikitan to sordi. Atasan nyo. Ready combo. Up. Ayun. Gago. 1. Nangugago ka. Pag di yan namatay, nakaano yan. Punat gago. Ayaw pa rin. Punat na eh. Back muna. Sa akin. Trakin. Atono to na 3. Dikit. 3, 2, 1. Abante kayo hitalong dikitan sordi. Ready 1. Up. Chain. Up. IC combo. Up. Ay nako, kain naman. Pa 1. Up. Combo. Kaming finish. Coming. Chain. Up. Naspall yan. Combo. 1. Ang ina Macro. Sabi naman si BBM doon. Masok. Cancel. 1. Up. Baba tayo. Baba. Cancel MH ko. Angat na tayo. Angat na lahat pa, boy. Angat na tayo. Time match. Ay, Oban teka nito lang. ah. Na-cancel na. Ano Ken? Kailang. Hindi lang. Wala pa yung Angat. Kaya angat tayo dito kayo. Dali. Likod lang kayo Likod backlog eh. Likod lang hitter. Walang CD. MH na tama din. Naka CD mo di. Yeah. Dito pa image kami, Madam Jen. MH na. Lang wala pa to si ano. Wait lang, Kirby. Buangkas. wait lang, game. On man di, so pa yung oras 2:30. Higit na or 2:25 mula pa kalaban. Dito pa rin yung iwan po. Left tayo may sorti na. Sorti, 1, up. Pa, chain, up. Combo. Up. Bobo, na-DI kita, tanga. Pesto, atas kay Archer. Dito lang kami setter. Dito kayo tumira, pag pumasok na dito. Yeah. Andito na sa cold storage sa right. Right nyo. Ready, 1, up. Atras, chain. Up. Ito lang, papapasok. Huwag kayo papabait. Sa iwa. Okay, shockwave nyo lang. Yung FS dyan, combo. Up. Nalikuran sila. Bobo, puta. Arrest ako sa labas. Reson tayo. 1. Yung kapatid Ayan ko. pala, yan. Hold nyo. So, macro, yung poke o combo. Up. Tanga na DI. Nai-OT sa likod siguro. Wala din. Analagay. Ready. 1. Up. Chain. Up. FS. Shockwave. May dikit mo yun na. Mag-MH ko. Dikit daw, MH na daw, oy. Ready Tingin tayo So, take din ito. Madi, pila ka po kami CD. Madami. Sige. I-block dia pag naay mo OT. I-block sa. Pag i-click. Basig naka-on trade ka. Ano yan? Hindi yan. Ay, teka. Ay, Galing. sakit. Nasa Hindi, ano na. Pasok na. Ready. Pesto. Sige, pesto lang. Nag-dragon na Pesto sila. lang. Ready Sa left Hindi niya. mo ko tanga. May BA. Ano nga, kung kukunin ko na. Di ko na shockwave. 230 diba, sabi mo? Oo. Ready Pasok na. Sabihin nga yan, chain. Up. 1. Back. 1. Pesto Pesto lang. 1. Up. Gate. Sapa, combo. Up. IC tayo. IC. Chain. Up. Atas kayo. Atras. Pesto. Ready 1. Coming. Up. Chain. Up. Reson tayo. Reson. Atras. May coming pa. Chain. Pesto lang. Madi. Ang OT. Ready Likod 1. Up.
OT tayo, OT, combo. Up. Ba't nagpiyo po? Nagpiyo, gago. Sabay. Ready ah. OT ah, 1. Up. Block. Chain. Combo. Wala pa ano. OT mo, reset mo, Chloe, reset. Dikit tayo kay Chloe, image mo, Chloe. Reset mo, Chloe ah. Dikit. 3, 2, 1. Reset mo, Chloe. 1. Up. Ito na. Chain. Up. IC tayo, IC. Combo. Up. Shockwave after combo. Shockwave muna. Shockwave. 1. Up. Gireset na mo, Chloe. Chain. Up. Wala ginawa ko nakita. Shockwave. Combo. Gate. Cancel gate to 1. Percent. Ah? 50%. Okay, sige. Ready gate. Wait lang to. Kanang inon mo lang. Chain. Up. Ito yung poke. Para delay, gabi. 70. Sige. Pwesto lang. Sabi pa dyan ko na yawa ato eh. Bimang ko. Wala, ang bobo biniya yung sarili. 95. Good luck ka doon. 95. Ako PA. Chain. Sino Okay. nga? Wala. Di abot. Dapat Ito, ba? BBM. Makro tayo. Labas tayo. 3, 2, 1. Tara labas. Left tayo. BA na ba lahat, boys? Ako po. Hindi naman sila Ito lang, pumasok. Hindi na rock ko pumasok, guys. Sige lang, baka na. Running pa. TW. Red kayo. Soko na call. Pinalagpag call. Sana hindi na pumasok. Nag-ano sila. Kawawa talaga. Revive. 30. GG. Ako likod. 1. Up. Sana kante. Tatlong Kaya- piraso. Kayo na bahala. Up. Kayo na bahala. Pira kupal. Sabi ko, mag-top 1 pa ba si Kirby? Lasitan nyo guys. Huwag natin palasitin si Kirby. Grabe delay. Tang inang bata yan. Oo, gagi. Dati pa yan. Ang lupit. Yan naiinit ka, Api. Gagi. Dito Delay sa- nyo guys. Ang Dito ina, sa, pag sa dito sa, dito sa TW, pakitaan nyo. Ay, hit Ewan. ka po. Ba't na top 3? Anong basis nito, Reso? Grabe si Kirby pala. 127. TW, ganyan din kaya. Yupal ka, Kirby. Ang dami Kupal na pala. kupal, boy. Ang smooth lang kasi ng server, tapos wala. Ang smooth. Ang daming tangaaw. Reg. Palit na ako ng IGN, nagalit si Yukan eh. Ba't gano'n? Walang TW? Hindi niya ako makita. Oo nga. 15 pa yan. 15 pa tayo magre-reg. Ayun na. Ito na ah. Hindi, Titan ko. Ino-auto niya to eh. Wala pa. Ano ba IGN ko? Pa-appeal go parte. Kisa ni Okra. Ako. Pa-appeal ako parte. Nagalit si Yukan eh. Wala. Cool dance. Nice game. Thank you. GG boy. Si Bon. Kisa to nanawag. Hindi ko alam. Ako, Coach dito.